Morena, morena! Ko te tuawaru o ngā rā o Whiringa-ā-nuku, te rangi i te rangi nei. Kai te haere mātou i tēnei rangi ki taku wāhi mahi, ki te Whare Aronui o Tāmaki Makaurau. Kei te haere mai koutou ki te āta tirotiro, ā, ki te āta kite i ngā mahi ka mahi ai au i te wā e haere ana au ki te whare wānanga ki te mahi. Ā, i mua i taku wehenga ki te mahi, me paraihe au i ōku niho. Te mea kei te tū au i mua i te marea, i te rā, i te rā nei, ā, nō reira me pai te hauora. Āe, kei te paraihe au i aku niho. Ka wai. Mā katoa ngā niho. Kei te rite au mō te whare wānanga. Kia ora anō, tēnei wā, kei te hikoi au ki te tūnga pahi. He iti ake te utu ki te hopu i te pahi, ki te taraiwa atu ki roto i te tāone, katahi me utu koe mō te pāka, he āhua 3 ki te 4 tāra mō ia hāora. Nō reira, he pai ake te pahi. He tere hoki i te wā he maha ngā, ngā waka kei runga i te huarahi. Āe. Engari ētahi wā tē taea koe te tiki tētahi tūru nā te maha o ngā tangata i runga i ngā pahi. Heoi, he pai ake, he 2 tāra 90 hēneti mō ia haerenga. Nō reira, ia rangi, ki te haere au mā runga pahi, he āhua 5 tāra 80 hēneti te utu. Ki te tae atu ki te mahi, kātahi ki te hoki mai ki te kāinga. Āe. Titiro ki te huarahi, he maha ngā waka kei runga, koirā te take ka hopu au i te pahi. Titiro. Maha rawa ngā waka. Ki te kore kau he waka ki runga i te huarahi, he āhua 15 meneti te wā ki te tae atu ki te whare wānanga. Heoi, mehemea he maha ngā waka ki runga i te huarahi, ka āhua 40 meneti neke atu te roa. Nō reira, he tino pai te tūnga pahi. I tēnei wā, kei runga au i te pahi. Anei, tiro ki waho, oh, kāre koe tino tae atu ki te huarahi tēnei wā. Engari, a tōna wā, ka kite koe i te huarahi me te maha rawa o ngā waka kei runga. Kua tae pai mai au ki te mahi. Ā, ko aku mahi i te rā nei, he māka i ēnei whakamātautau. Nei. Nei ngā mahi. Me whakarongo au ki ngā kōrero a aku tauira. Katahi ka māka au i ngā mahi. He mahi tino roa tēnei, engari me ngana. Me ngana kia oti pai ai ngā mahi. Ā, kia ora rā. I tēnei wā kei te whakarite au i tētahi paku kēmu mō taku karaehe. Ka tū taku karaehe i te ā, rima karaka. Ko te kēmu he rite ki te kēmu Um, buzz. Nō reira, e whā ngā rōpū, ka tapaina i tētahi ingoa ki runga i ia rōpū, hei tauira mehemea ka whakaingoa rātou i tō rātou rōpū, ko te rōpū mā, ā, kātahi ka titiro ki taku momo rauemi, ki taku rauemi, ā, tēnei. Titiro, titiro atu. Ka kite rātou i tēnei pikitia, me karanga i tā rātou ingoa, te ingoa o te rōpū, um, mā, kātahi me karanga i te, te kare ā-roto o tēnei pikitia. Hei tauira, ki te kite rātou i tēnei pikitia, me karanga atu, mā, ā, ko te ingoa, Pōuri. Tuarua, karanga atu, harikoa, māuiui, hiakai. Arā atu anō, arā atu anō. Kia ora rā, ko te waru karaka i te pō, te wā ināianei. Kei te ngenge au, tino roa taku rā i te mātau i ēnei mahi mō te roanga ake o te rā. Engari, kua tae te wā kia wehe atu au ki te kāinga, i tae mai au ki te whare wānanga i te iwa karaka i te ata, kei te wehe au i te waru karaka i te pō, kei te ngenge, kei te hiakai au ināianei, engari, ko tērā taku, taku mahi mai te Rāhina ki te Rāapa. Ka tae mai i te, i te ata, ka noho mai mō te āhua 11 hāora, katahi ka wehe atu ki te kāinga. Ā, i te rā pare me te rā mere, ko aku mahi, ko ngā mahi um, mō taku tohu paerua. Āe. Engari, kei te wehe au ināianei. Haere rā. Kāre au mō te hopu pahi i ngā pō i te mea ka āhua mataku au ki te hīkoi ki te tuinga pahi me taku kotahi. Nō reira i ngā pō, i te wā ka oti au i te mahi ka haere mai taku hoa tāne ki te tiki au. Ana hei, i haere mai ia ki te tiki au. Ināianei kei te haere māua ki te hoko kai kai o te pō i te mea kei te tino hiakai māua ināianei. Right. Kāre tino mōhio he aha ngā kai o te pō, he aha ngā kai ka hokona e māua. Engari, kāre e kore he kai pai, he kai pai mō te hauora. Ai. Kotahi te rangi roa ko tēnei. Kotahi ngā rā roa ko ngā rā tū, te mea ka tīmata i te iwa karaka ka mutu hei te iwa karaka i te pō.